s'obstiner jusqu'au ciel. Quel jour sommes-nous? Où planter l'arbre de ce qui m'amène? Où planter l'arbre de ce qui m'amène? En chaque chose, en tout être, En chaque chose, l'oiseau, en tout être. l'arbre, Bâtir le toit de cet instant jusqu'au ciel. il n'y a que des pas. Des pas derrière moi, En reste, ici, dans l'argile encore fraîche qui m'a lié au chemin, mais souvent ce mot va au feu, très loin, dans la chaleur, dans ma voix, il durcit, alors dans l'achèvement, il n'est plus qu'une tuile, il couvre, il préserve il protège, d'un autre feu. plus froid. Je ne vis qu'en ce que j'ai à écrire. Ou différé par mon silence. Habité, Là où je ne resterai pas. Quelques pas, hors de moi, jusqu'à toucher la haie. en sortir, pour avancer. Alors, il me faut, comme si je ne voyais pas, toucher ma voix, lui chercher une porte ou de l'herbe, lui faire dire ce que je cherche. Maintenant. Ainsi, ce n'est pas l'ombre que je recueille, mais l'herbe. Puis le nuage, Ou le être. avec ça, je me fais une corde. Je suis dans mes mots, jusqu'à l'écriture. J'appartiens à ce qui est dit, au chemin. Alors, je peux charger le jour sur mon épaule et monter. Et partir vers la maison de mes mains. Là-bas, après le pont, La rue, la place, l'église, la pierre, pierre de chaque instant, un mot, irréductible, la vie de chaque jour, le passant, arrêté, arraché un instant à son passage, dans les herbes, dans les herbes.
Où planter l'arbre de ce qui m'amène? En chaque chose, en tout être, l'oiseau, l'arbre Comme la soif, et le pain même. sans quoi on ne pourrait rien dire. Sinon, dans un exil, Et seulement là, donner à sa langue le pain. en prière. L'écriture parfois comme un vide, comme un seau qu'il ne faut pas renverser. Avec lui, cette charge, je continue. Et j'arrive à franchir ce qui, dans mes pas, est le plus profond. Marcher. N'avoir de lien qu'avec ce mot. Hors des villages. Pour tenir, Je me suis encordé. et je tiens. J'entre dans la nuit, enfin délivré. Dans la nuit, Dans le recommencement. difficile de dire où l'on est. Dans cette langue. Hors du feu. Aussi, je n'allume pas. Mais comme un potier, j'aperçois l'intérieur du four. Son rougeoiement, Je m'endors comme du levain. je me réveille. Il pleut. Le ciel est dur sous ma main, Je devrais me lever. mais je reste encore un instant. La pluie ne m'a jamais courbé. Je me lève, Je dois chercher. continuer. Je m'accroche aux nuages. Ce n'est qu'un chemin, tendu dans ma gorge, un sentier porté par les oiseaux, par la biche. J'enviais la source d'être aussi solitaire, d'être épargné. L'eau, l'autre. Nos mains refusées à l'oiseau. L'écriture, nos voix, toutes nos voix, gelées dans un seau. L'homme, vers une croix, il n'est rien d'autre, sauf la mer qui me hissait dans l'arbre, qui me donnait sa main, comme un fruit.
Je n'avais qu'elle, mais je vivais dans le village amoureux de ses regards. Sa petite voix gorgée de lait, ma main autour de son doigt. Je me gourmandais de n'avoir que ma faim. Mais des mots vivent. Je marche parce que mon pas est vide, parce qu'il y a cela encore en moi, d'elle ou d'une autre, qui me fait vivre à contre-jour, ma voix foulée dans les feuilles. J'ai trouvé un champ, un sentier, ou plutôt un chemin blanc, de quoi me livrer un jour, un seul, à ce qui n'est rien. Ne plus tracer que des lignes, et cueillir des fruits, pour me percher au plus haut du jour, avoir ce puits où me pencher. Mais même là-haut, je ne perds rien de mon errance. La journée, c'est le Gange. L'âme est emportée, comme une fleur, se jette dans cette lumière, et rien d'autre. Seul reste le chant. Mais moi, je suis sorti avec mon visage. Je continue mon métier dans les feuilles, sur les talus, dans les fossés, près des eaux. Je nettoie les bords. Je ne fais pas une enquête. J'essaye seulement de retrouver l'assiette et le verre, le soir, sur la table. Je n'ai rien à signaler. Que ce que je fais, parmi l'herbe et la ronce. C'est curieux. Je ne m'aperçois pas dans le jour qui passe, dans ce Nil ou ce Gange. J'y suis dans le champ, sur le tracteur, rectifiant le sillon, le soleil en pleine face. J'aime ne plus être ailleurs. Petit pays de paroles, sans encre. Un pur village de ronces, parmi les serpents qui se réveillent, entre le nuage et la gâchée de chaux. L'eau, l'huile, de chaque mot, non loin de la mort. Où planter l'arbre de ce qui m'amène? En chaque chose, en tout être. Bâtir le toit de cet instant, s'obstiner jusqu'au ciel. N'est-ce pas comme si encore je marchais? J'écoute
Je monte. Puis c'est un calme attendant d'être hissé. En homme, je marchais. J'égarais mes pas. Je n'aimais plus que la halte, ce fouillis d'herbe et d'orties. Quelques pierres, dont j'approuvais l'écart, puis la concertation. Mais que devenait l'écriture, réchauffée par nos voix? C'est une roue qui passe, une brouette de terre. Le reste est dans ma main, avec la sueur. Mots dans l'attelage, debout dans la charrette. Mais seul l'essieu n'a pas dormi, graissé de peur, d'aboiement. Et dès que je suis seul comme ici, je m'étoile, je couve. Je découvre une voix qui n'a pas dormi. Est-ce une voie de pure perte? Un autre pas vers rien? Si le souci d'y tenir m'affolait, je ne resterais pas. Je dormirais dans le foin. Je trouverais ma nuit dans le coquelicot, ma litière. Non. J'écris pour recommencer. Quel jour sommes-nous? Quelle heure est-il? Ne dites rien, tant que je dessine un visage. Où êtes-vous, monsieur? Où êtes-vous? Où êtes-vous, monsieur? Où êtes-vous? Et que voulait le passant? Passer, s'abriter en lui-même, retrouver l'aile, mais dans les herbes qu'on fauchait. Où n'être que solitaire? Où se retrouver quand tout aura brûlé dans nos paroles? Quelle âme pourrait soupçonner une telle absence? Ne concevoir que de l'herbe? Je marche avec ça, suivant le sol et le ciel, pris par le temps. C'est presque ici qu'il faudrait mourir. Du pain, de l'eau, un baiser. N'être plus porté que par cela. D'aimer, de lier son écriture, ses restes, à cet autre, à ce passant. Un gosse ou un oiseau. Mais que voulait le passant? Que j'avais, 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 que j'avais.
L'aube croupie, et ses gestes perchés au plus haut du silence, attirés pourtant par la table. Mais la voix revient, chargée de foin. Où sommes-nous? Quelle heure est-il? Il n'est que maintenant. Et c'est le livre. Je n'ai trouvé rien d'autre. Mais je sème tout ce que je suis, pour qu'il y ait un chemin au croisement de nos voies. En quelle langue aura été ce que nous avons écouté? Une langue presque vraie, couverte de dialectes, où jamais autant ne fut pressenti la mort. Parler, annoncer devant le morceau de pain. Quelque chose alors est rendu au possible, au probable. Une aile, une branche, un sourire. Mais comment ne pas faillir hors de ces rares instants, si simples, et pourtant toujours remués? Que vient faire ce que je suis là-dedans? Je ne sais pas. Mais je m'accorde un répit, en attendant la mêlée, sur une souche. J'ai rassemblé mes gestes, comme si c'était des chiens, des bâtards. Mais je suis prudent avec eux, car c'est partout la fin. Mais je ne dors pas. Je cherche le soleil. Je me suis pris les mains dans ce que je disais. Où irais-je chercher ce qui, de ma main à ma voix, servira d'attelage? L'enfant attrape ma voix et joue plus loin, sans marquer de but. Il lui suffit de m'avoir soulevé d'une seule main. Je reconstruis ma chambre jusqu'au milieu des arbres, pour être seul avec le ciel. Comme si par là,
Une voix avait culminé d'avoir retrouvé son cri dévoré. Mais n'est-ce pas déjà ramener un homme à lui que de lui donner ce qu'il ne pouvait pas dire ? Ce silence, pour moi, sera ma leçon et mon lit. Que reste-t-il de l'autre à ne partager que ce qu'il n'est plus possible d'espérer ? Je peux m'arrêter un peu, mais ne pas me faire prendre. Il est terrible d'exprimer ce qu'on ne devait pas faire. Et quelle autre indication avons-nous ? Quelques planches, du vent et de la pierre. Un regard. Toujours ici. Vous êtes là ? Je ne vous dérange pas ? Il fait beau aujourd'hui. Venez vous asseoir. Que fait cet arbre au milieu du livre, loin des noces, en pleine terre de dialecte ? Parmi tant d'abeilles, on dirait qu'avec la reine, il est venu mourir. Ou s'élancer.